lamsugo khorang da boisni mangpli norok nai tungo jorao khorang da boisni mangpli haina hai mangpli tabuk jaran bagi koktoma nukjagi faika miya salni sanja jorawa belai khano dukmale hati go kulijak nukjagi faika mangpli ni bisingtei kabangma hasteni Tiprasa Rok no Bharatni flag no tei chirik laimani nukjaka Tiprasa Rok Bangladeshi gubek hai kaba kabangma manthai soktai rok no tei ya prisajak nongtung Tiprasa kodrok no tei amti haikano lukrok ni buskang mangpli ni bisingtei kokkarka borom ganang em Robindra Deborma tai ganao nukjaka borom ganang MDC Sodagar kolai tei amti haikano kabangma adong rok bahaino ganao himani nukjaka lahar botok himtano Delhi pedal yatra chobani 2500 km ni lahar botok himani yakulo borom ganang David Murasungno borom yafarmani bisingtei apandano ruksawoi Tripura hasteni kurung thayano homchang rally hai kaba lahar botok himlaimani tei Tiprasa Rok ni manthai soktai rokno dakti rinani ongthong yapri sajak nongthong samung tangnani ongthong Tripura hasteo miyani salo omti kheno chirik laima rok nukjagi faika lahar kasaro mangpliu khnane di srai ke tai tamoko kjarka lukrok ni bagai Haktor hai keba India ha arini ganao Nepal haktor tamni bagai tabuk horjalai chungi tong oboni koktoma norok tabuk mangpliu naiti nangkuk mani bagai tini Tripura hai keba Bharat hakton lukurok ni bagai o koktoma no Doh Phaina nangka Khorang da boisni mangpliu social media hai keba news ni koktoma thumnai rok ni mangpli rok ni bisingtei belai khano tabuk Nepal ni horchung mani mangpli rok phunuk jagai tongo tai thilei thanglai ongui tongba rok nukjagi faika Nepal haktor ni pradhan mantri hai keba borok ni rashtrapati prime minister hai keba president rok bahaino haktor hayung yakari khano nenangi tongkha the prime minister ni bihig rok bahaino horjalai rok nangai khamai thima rok nukjagi faika amte haikano kabangma sikli rok bahaino tabuk langma chojak abhaike tini jora tei 22 hai langma chojak sikla rok ni tai 300 ni saipano kabang kok lukurok bahaino sikli rok ni bisingo sak rok dukhuman mani bahaino tabuk koktoma tamni bagai baksa borok wana jagi mano tamni bagai Nepal hakton ni pradhan mantri haikaba president rok tabuk umhaike lama rogo tuisa rogo khiklai buthar jagi tongkha ba bujagi tongkha nai koktoma hangke omti heongi thangka Nepal haktorok tabo Nepal ni pradhan mantri ni sako kabangma koksil chamung China ba yakromani yakulo internet social media no tei koktoma obotabuk tamoni hingka hangke 20 ta haikaba 20 plus apps internet Facebook WhatsApp Instagram amtei rokno kabangma no ban haikaba mathagi jakha aro tai amoni bagai no kabangma sikla rok kabangma YouTube social media content creator haikaba aboni bisingtei rang puisa rang khogrok aje oi tongmani borok joto no bekar kabang samung manthogya hapangni bisingtei sebok rok malia amtei hinei borok rok sikla rok jola jagai kabangma no PM house haikaba prime minister rok tongmani nogrok hor phanangka tai kabangma aroni brokni naimathang rok bai koklaika army rok bai bulaika toklaika amtei haike kabangma sikla bungsrngi tongnai cherai rok kabangma no langma chokha tabuk abotei kheno hayung haktoni lukurok kabangma no tabuk Nepal phasingo no mokol kalaijak tei nukjagi faika hayungo kabangma mung kotor manjagar sabui tongnai rok bahaino chajakliya amtei kheno Hollywood haikaba international singer rok bahaino omtei rok no tei khorang tisaka tai Nepal tabuk China ni TikTok rok no rang kabang mangkhana amni bagaino TikTok no ban khaya TikTok ni simino borok no sebrenani nayo Facebook rok amtei hai rok sep krikha amai hnoino sal kudukma haikaba o talni no 4 tarik 4 September phasing ni simi o chobawa borok tongkachang ni bisingtei choba nongkhari khorang che tongmani phiaba atomsa khayoi hapang ni bisingtei silai bithi rok kokjakmani bagai sago silai rok kokjakmani bagai o choba thom ongoi hor chungi faika tei tabuk jrawo miya rok ni chimi taibo belai khano kotor choba hai ong nukjagi faika amtei khano tabuk Nepal hasteni PM bahaino haya kari thangmani koktoma tabuk wanama singche kok oro wansuk jagnai Tripura hasteni lukurok ni bagai lai thangnai jorao chini Ghana ni ha tortai kaisa aribo chung nugui mano Bangladesh ni Sheikh Hasina 2024 bini bahaino omtei khano bini achuk thai kamai thangka amtei khano aboni sikang Srilanka obo kamai thangka omhaike haktoni sikli rok ni thani sebok haikeba job rob krini bagai tabuk tongmungno omtei no Bharat haktoro bahaino PM Modi salkisa sikango China o omhaike thangmani tei jora kaisao atomsa PM Narendra Modi chini Bharat haktoni PM borom ganang Sri Narendra Modi bo saklaimani China ni manei rokno mungsapano phatar hani manei rokno kebu ta paidini samane phiaba tabuk salkisa sikango China o thangmani yakulo SU summit meeting haikeba o panda ongmani bisingtei China ni Xi Jinping bai malaimani yakulo tabuk koktoma awayong tongo India wa haina hai jora kaisao mathagir jakmani TikTok haikeba kabangma phatar haktoni apps rokno social media platform rokno taw haina hayamo ki philipinai phiaba Bharat haktor sajagoi tongo Bharat ni kabangma snammani gambling haikeba isamasa rangrok bai thangimana am
omti he rok no hingke mathagir jagna hin samani hingke Bharat ni budo Jora phaika hingke bwskango omti he choba kotorong thangno tabuk Tripura haste rogo budo omti heken choba khaina nangno tongmung no Nepal o haike sikla rok sal kisi cha choba khaima bai oba haike palke Khorang ki samani bisingtei borok ni achuk thaya achukui tongnai PM haike ba borok ni president rok joto no tongmung no haike haya kari te kabangma borok ni minister rok bahai no achuk thaya karkha haike borok belai khana corruption haike ba samung hamya rok khaika rang rok ajikha borok ni bisingo chimin borok tongthok laika borok ni bwsarok hingke helicopter rok bai tongkha amti khe tongthogui tongmani nugui gori borok rok jole jagi nokharmani choba khaika oba haike sikla rok kalke Khorang ti samani tabuk Tiprasa rok bahai no sal kedugma bisi kedugma romoi Tripura hasteo kabangma haike Tiprasa ni Khorang na kebo kha nangjaknai kori kebo Bharat ni borok ni mokol nu gyangui tongmani obono Tiprasa rok chimi khete choba khainani nangno Tiprasa rok ni budo omti haike Jora Phaina norok ni wansukma tamo norok od video no joto borok rok ni bagai rohordi borok no bo shepredi o koktoma khana bagai tabuk Jora ni bagai asukno mangplio chayakari naitongdi Khorang the boys. Chini mul da bingka kai tham tinini number 1 kha 2024 ni 2nd March India government by Tripura state government tripartite je accord money land right nini tamne bone language right direct funding 125 amendment no soho je obono dakti implement khaina bagai tai Tripura hasteo Dal joton semero mo 184 rajani desh mo ek somoy rajat ni desh tongmani 1949 ni 15 October se March jarangka aboni pore terek khlayor illegal migrant rok hapmani emon babe hapka जों जारा अरनि मूल आदिवासी जों जारा तंगनाय रक जों अर कमै माथा आबनि बागै बरनो दाक्ति खलायै इन्डियानि संविधाननि रायदातै बरनो कारि रहना बागै जों दाबि खायो इलिगल माइग्रेंट बरनो दाक्ति कारिनानै आबुंखा चिनि काइनि 2 नम्बर 3rd नम्बर खा जों टाउननि बागै ग्रेटर त्रिपुरा लेन्ड नां जोंनो दाक्ति ग्रेटर त्रिपुरा लेन्ड दि आइ आखाय जों अर रखाखताय तंमांलाक जों कमरि थांसिनाय तरक सेदरते फाइते अमनो रक्षा खाइनाका एकमात्र जोंहा आलादा राज्य मारिनाय आलादा राज्य रहनायनि कोनो असुबिदा करे जदि नों 36 गण रिमान्ड खाय नों जदि उत्तराखंड जदि रिमान्ड खाय झारखंड रिमान्ड खाय तेलेंगाना रिमान्ड खाय आपना आगे बहुत दिन मिजोराम नागालैंड मणिपुर अमरगत एक समय डिस्ट्रिक्ट काउंसिल तमामले और जोंना नेता असुबिदा दं